Шумбрат уледе эрзят, шумбрат уледе ялгат. Мон Боляень Сыресь. Ютась и раськень озксонть, косо атянь эземесь кочкимим монь инязорокс. Иень перть важоди инязоронть секретариатозо. Иень перть важодян мон. Ламо мезе ульнесь теезь, ламо мезде ули кортамс, ламо мезе ули ледстямс. Секс минь анокстатано ды арсетяно ютавтомо сы таргостонть инязоронь брифинг. Кортамось карми молеме иень перть важодемадонть, мезе ульнесь теезь, мезе ульнесь топавтозь шождасто, мезе стакасто максовсь миненек, мезе эзь топавтово ды мейсь. Кодат проектсэ минь важодтяно ней ды мезе арсетяно тееме седе тов. Теде башка кочкавсть кевкстемат, конат таштавсть кевкстемат, конататнень лангс арась шожда веньксэсь. Тедеяк эряви кортамс. Вана мейсь ламот эрзятнеде пелить таго мезе тееме эрзянь тевсэнть. Натой бути те тевесь шожда ды чумо тевекс кирдивийсэнть а велявтовиця. Улить кевкстемат лияткак. Кинь кедьсэ течи эрзянь келень идемань фондось? Мейсь те фондонть полавтозь лемезэ? Ули кевкстема, кинь кедьсэ течи Эрзя Мастор кулялопась минек? Мейсь эрзянь кулялопась а путы лопазонзо эрзянь кулят? Ды теде башкаяк улить кевкстемат. Эрзя раськень айгеманть важодемась пек эрязасто ней моли, ды мон арсян те теде пели кирдивиесь, сон узыявты каршозонок эсь лангозонок эсь уретнень. Вана ловнан кулялопасо эрзяне пугают чиновников. Ды тосо натой лемть путозь, кинь минь тандавтнетяно. Паро улевель кевкстемс, мейсэ минь сынст тандавтнетяно. Теде башка вейке маститой профессор яволявты, не нужно обращать серьезного внимания или не заслуживает серьезного внимания а кода те минденек, аволь мондень, те эрзя раськень айгемадонть. Лиси ве ёндо, нельзя серьезно воспринимать, лия ёндо, куля лопась кавто лопасо сёрмады минденек истямо кельсэ, ну, ловномскак нулгодева. Ве ёндо нельзя серьезно воспринимать, лия ёндо кавто пек серьезной профессорт, весе серьезной тевест эшкизь шаштызь, ёртызь ды кортыть минек раськень айгемадонть. Мейсь истя лиси? Тень пингстэ сынь пек ламо манчить, кенгелить ды ули истямо вал рузонь лукавство. А сёдан, а содан кода эрзякс ёвтамс, лукавят сынь. Иля кеме, эрзя. Кевкстимик монь, кевкстимик тонсь. Иля кунсоло сетнень, конат таго мезе, таго косто, таго кинь пельде марясть, эсь койсэ арсезь полавтызь, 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 поладызь ды невтить тонеть кода видечи. Инаугурациядонть мейле мон алтакшнынь, мон а карман манчеме эрзятнень, мон а карман кекшеме видечинть, натой бути сон монь а вечкеви. Кевкстимик монь. Видеонть ало ули невтема монь паргонь адресэнть марто инялтымасо. Сёрмадт тозонь, кевкстимик монь. Бути стака, путы, кевксти, путы кевкстемат комментария алов. Кевкстик инязоронть, мон венькстан тонеть. Учан кевкстеманк. Весе ули парсте, ялгат. Мейсь весе ули парсте? Минь, эрзянь раськесь, виев, важодиця, мазый раське. Секс минек весе ули парсте. Сюконян весень, ки кунсолызе пшкадемам пезэнзэ. Вастомазонок!